Sakalı tılından taksar sakasır informasyonu bir günüz bir an artıya tahtın körüğüdü. Berin Alexey Simeon apıdabın öte günden. Altın tahtası anal bayına jayı kıttılağa iten otuttan tahtsa bayastar törüp bittirer. Rehabilitasyalır kenge durubiyaların doğur götüler. Durubiya Kırıstabılı Minister Stivet'te bülü bölüqe ide tahının ürdeter seminar tariyanıkta. Климатулар итин онна ирбет тоңулутун тула РТР конференция чепсинен Савиновская агы боланасты. Бирабы били күнүнөн бүгүн Илдархан Сагасерин уктоктургар эгердетин тиреддер бу күнү республикага 2-чи 10 жылдан белетибит. Күн бүгүн федеральный онна регионал законнор күннөтө тупсарылла саңарда саңардылла тураларынан бирабы били билинген кемге олус солталах ол чепсинен Mannık kabağına künü Saqa Sergert törüttere diyen Aysen Nikolaev beletete. On serge yuristler, idelah tümçülerger onna oğuğu bir abetinden öybü bolalırgar bu gün jahçı südül soltalamıdın ıydı. Beleten taqa bu gün itinen apşestilini tümçülerge oluqtoğ beyni salayını organlargar ağız günler terelinler manna yuristler, tuhana spesialistler neheleniyağı bir abka sığına boprostları mağazıbı ehitinirileri oğurulur. Altıntan tahtsa anal bayına jayı kıttılağa etenine otuttan tahtsa bayestar törüpüter rehabilitasyalır kenge durubiyaların bir örgütler. Jukuskayga Richarda Zorge ulusağa bar kenge 19 gün sıtallar manna emptir etekhanı çepdikirder uslubiye barta bar. Onu bugün правительство председателін сол биячи Георгий Степанов билисті. Реабилитациялар кинге анал кабинеттарда, спортивный тренажердарда, үз қосқа массаждылар, магнитной терапия онтон даты неманнан эмтилер. Мантанан дуробини бигор көтөр саңа көрүңнөрө килдер биттер. Саңа көрүңмүттен ден биха билеген гидрокинези терапия ден кирди, онна иппотерапия. Гидрокинезе терапиядыгар самородок бассейнге барандар күн неделяга икките занятия булалар. Иппотерапия көрүнгөн олус ден бирэтлер, потому что киндерге билем эмоциональный состояниялары, настроениялары эң көтөгөлдөн нахажүдүк белерин тосананалар. Дорубия Кырыстабылы Министерствиетте билүү бөлөккө иде тахымын үрдетер семинар тарянытан сүрүнөн эленяга ырыны эрдеттен серетини өйдөтөр онна диспансеризация туунан сырдаттылар. Семинар хамытын Нюрбада корреспондент кетен кырды. Нюрба билүү эхе билүү сунтар улустарын Дорубия Кырыстабылына кетин лехтергер Жукускай Кураттан келен үрдетер семинары кыттылар. Манна сүрүн болгомтону диспансеризация солтатын эленяга үрдети ырыны серетерилени күйүрдүү туунан кепсетилер. Арас практически өлөлөрү оңордулар. Медицинский өлөхеттер эленя тирдехтер. Бу диспансеризация ден медицинский бу осмотрдары барар ден кайда курдук улакан сыылагын сүрүн сыыла ден ырхан ырылары эрдеттен баһаран бу ыры болон иниттен бу сылайы Дүрдүн аспеки сылай диспансеризация барыкта. Дорубия Кырыстабылына кетин лехтергер семинары ытыны серген Нюрбатагы технический лицейга. Оголор ганалла хырыны уну кухан жылыктары серети Викторина Ойню бұхытнан ытылынна. Билерин курдук ырыны серетехин, уну улхан жылыктары, кухан жылыктары серетехин, ого сахатын сағаланықта. Бу билигин оголор бир бача современный улыққа, бача улхан маннык темпалах олоқко конкурентоспособный болуларын түгөр кенлер бастатан туран дорубияны онна ырылары кайта серетер тугунан билектехтер. Маннык дорубия Кырыстабылына кетин лехтерге ритулдар семинардар ырыны серети онна диспансеризация солтатын нелениге сөп кетирер диге көмөлөк болалар. Күнне Антонова Геннадий Матвеев Эдуард Васильев Саха телевидениеде Нюрба. Сахасерин экономический сулуспата быйыл сүйт сыллах өбілеуін бәлетер, бәлет атағаннан кең мүнняғы дейтілер. Ол күрдік тәрәхінге республикаға экономика сайдыдын бөдөң федеральны компаниялар үлелерін кепсеттілер. Мантыңа білім, үйрағыри, дорубия қырыстабылла, спорт, оны культура әйгелдергер үбіләхіні коммерческай со проекттар олыққа кейрелерін жүлестілер. Мантыңа сүйт сыллығыр республика экономикатын сайдыдыгар туық бөдөң ұлары иылар, сетейлер бол бұттарын белейін әділер. Итенне ники планнары турмнатлар.
служба тогжа ине вообще сахарын республика экономика тигар оңор бутун тугунан улахан тог документарны кинен уруктахпыт онна ол отот тугнан сылларнан ара арамыт анализ таммыт тог саңа отрасльдер китбиттерин салалар экономикага китбиттерин көрөмүт киниге онна мен тахарар буланнахпыт. Климатулар итин онна ирбет тоң уулуудун тула РТХР конференция чертитинен Хотугулуу илиңи федеральный университет клабынай корпугар Савиновская агы болан аста. Онна Россия научный институттарын салаятчылара үлеттер кадынлар бир уратыта ден агыны ошна онна онлайн форматынан итилер. Ол күрдүк эксперттер ирбет тоң иритин токтоторго тугулан докладтары этилери хитнедилер. Терехен сүрүн сорга быхарылары олохтон практикага туганыркыгы үескети болар. Беги конференция вот тюмегунен тухлах, самый надлах, он кемиге, лыхтах, манны этилеги кетехабит, он ол этилеги бетен научной рекомендация кудук салайот тәлтілерге прогрессива бегенде тексерек бетен әлемет. Он кыстык бүтәрә икі ихаларда сөйлі асылгыла жоңа түбік тәрәл бәх. Усалдан улығын күрбуға қалықтауға Гаврил Гуляев нәлегер бір улахан қайысты бола. Фермер болуғыттан олықтақты қоңыстан үлелер, кістігі қайдаға ағынырын бей ұстар бәліқпінің кітті үлеліне. Тұрын олырын дебітті маған бөті қағыдан тоғы баран, қотан ине алары барыларын аймыр. Гаврил Гуляев қайысватығар 35 қорғыр мұстақ жылы әргетші туыран әрір. Бұр осқылыр ғана субай сүйелер тұс-тұс пәсерге келдергелерге байылы бұттар. Бұ күйін тұтылы бұт қотан ағыс метре туыралақ, ұстата сүйбе метре әбіт, арай оты күйе сете тардылы елік. Олар әрі әргетші поликарбонат сабығылақ болан, сасқы күн сырдыға күтулан қотан қарағар бат. Сүйелер тұра едірі бесті ақыптан. Онда бұл болла беттеме, кілақ ақыптан. Онда бұл келергетін кенгім бұл. Отаннан келері кенен сүй болын. Ел үккетті бінтіләсе бар, алғын, айнүй. Араға Гаврил Гуляев 3 миллион сумалақ ғраңы тексебетағы болдар, батчыла қайыстыбаны тірінергер ғырғатығы әбет. Сотыру ұнақтара түрі тұғына, үйті тоға ұғам, оны тенге сайын әлбіқ оту оқсынлары, санаты оны оты онына иығылдар, күрбұхаққа түрден сәтті гектар оттуыр сердеғы. Гаврил Гуляев үсіллағыта бағынай қайысты болан сөйтін ағын үрәбікі көрір, күрбуғақ үрәқ сердеанен сұрақ жыл оту бағас бағын ұлалдар. Ол бұйығар қайына суық бағыналар тұйтылы баққа тақ бұрынан көрін сталдыра әме күғылақ. Бұқаты бітейдәйін еңі кейсен бағыны бітейдәйін. Әбі ехалық бәлімдәйін еңі әді. То зеленка, то сена, что у тебя этинник блан бар. Сана ходу табылындағына күрбуғақ бір қайысвата республикатағы тосқолғы кейвен сөп. Очетугар техникада ұлыны, сирида қорытуы күйін әбе сотын бұғы әбет. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Майя Саленетігер 2-ші 13 сыллақы өхіз көлін осқолаты тәрілілен ағам састақ жон иллен кәмдергер туғалақтық атаралырғар таланларын жоғырдарын арайалырғар терек болар. Улуска оқсая 36 волонтер үчітал, бәйлерін баға түлерінен үлелән үгіз кейіні сатабылға бұра бұпростарғар информационна технология ұхиялар, оны тағынан спорт арас көріңдергер дәрктілдар. Оған сыл ұстатығар бұ осқолаттан ескі әттен нұрот мастары үйінен сайдан тағысты. Оның сәрге арас конкурстарға күттан дойду кейін көріттіргер тие күрақты әлдер. Сылға 9 үй ұстата бір дүкін үрәбәккі үлелер осқолы болабыд. Оның нәхіленеға әтірдік ұсловия тәрімміт үрдәқ әлбәқ сүйінен кейгіджер. Мұсыстар үтчет фестивалын чәрчетінен әдер педагогтар конкурстары сағаланына. Манда республика 33 ұлығыттан кәлінлер 5 кейлі қамандалары тұрудылар. Ол күрдің 2 күн ұстата өшіталар Арас қайысқаға бәйлерін бірайықтарын эксперттерге көміз көктірі. Оны тағынан опытта педагогтар мастер-кластары үйтіқтірі. Бастығайт аптыра болуына тоқы спикердерге түрлілі. Әп эксперттер кәлінлер бұ
куча печенин тунан системанан кине проектор кемискөх тахтар, ну проектор ногурук тахтар, ну тахнан болгондон тон бу стресс сессия болуктагы, стресс сессияга кинер бу кайдак проект оңолуктагын управление өттө, уну министерство өттөн, учутулу өттөн бардын көрөндөр, проекттерге эби өрө кылганнар, о сетерин беренлер хасын кемискөх тахтар. Республика бастыгы салаячылардан бир дестере сагалардан маңнайгы инженер үрэхтэх. Кийин электрическая станция салаячытын үлләбит, коммунальный хайство бастыгы наркома, репрессия ыр холоругар ыты йыллыбыт уустук жылгалах Анани Андреев туунан саңа кенеге сүрэхтэн итэ таттага болла. Жанна бурмистрова кэпсир. Tığınca 900 sürbe 931 yıllarga bilinginden ıllaqa parlament spikera onna bırabıtılsıva salayacıta bolan Respublika saydıgıtıgar sünkenne xüvleni ıppıt Anani Andreev kılgıs onna çağılqı oluğun tuğunan kinege bihireme, kine atın kereheler ergeci kine oluğun kepsir tümelge bolla. İki tığınca 16 yılla qıtaqsıbı da bastakı kinege kennetten ügüz üle erdehi tümügörü köstübüt, süyüdük dasağa kündü çakçı manna tümüllen girdi. Onu sami sonuna de, bu kinegene ıllı, arıydı, bilim uçalıda çitayımaydı. Kim bağırır, oğa oğulurdu sağılan, kırdağızkı emeğine diye barı manın haç uyduk ağırlar. Кенигега Анани Андреев кысыгыннак сеттуун агыз архив документуна тийилинди. Үтүмөнне Албектен чопчуну буланылар ымпыкта камсыныга национальный архив бөлөктөрү улахан көмө болгон кинеге барыр дебилге олугуран оңолдан таксыбыт. Бүгүн Наталья Степанова Анани Андреев олугуттан сүрбө 5-37 сылларын кабар туз жылатын сыя сумкурдук тутан агалан барыбытын долгутта. Анын жерден долгуен тарабыт онда эбет кини манда келен бэте келбитин курдук. Hani Kanada diye hani bunun, bunlattan bir el bakdı komandirinin tahara kumullemet kanım varınca bu isključenie vardı. Jokuskayga bastakı votu killer bit ulahan tutuları ıpıt gen blanı oğurunu sürünye bit u kanalın ületin sağlaspıt oların represiye tarçatıgar kabıllan bağrı soğa türden bir sahagır oluğa bıstıbıt Anani Andreevka menge tahı tilak battaha Jokuskayga üyelek öydübünlük. Bu kurduk barata sana kutu salallan johun ki atın oluğun üyekiterge tuğlanmıt ıra sanalar oluqo kiren istinler. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Сақа телевидениеде татта. Күнүскү сонун мэтэдинник кеңге берилер бидин көтөтмөң көрсөхө дери.